Chaque soir ici, au bout de l'Amérique, les gens s'agglutinent sur la jetée pour applaudir le crépuscule. J'ai fui loin, plusieurs fois, aux États-Unis pour me perdre, me distraire de ma vie, semer mes emmerdes en route. J'avais de la volupté à me déraciner ainsi, à déambuler dans des rues sans m'inquiéter de croiser une connaissance, sans être reconnue. En France, on traque ma silhouette décharnée, cachée sous le chapeau mou, les yeux trop grands derrière les lunettes noires. J'ai dû annuler des concerts. J'ai dû partir. J'avais envie d'écrire. Il y a de la beauté à s'enfuir. Sauf maintenant, mon amour. Pourquoi je pars alors ? Je me suis sentie affreusement mal de te quitter. Je suis malade de ma vie, de ces passés que je traîne, des acclamations des foules qui aimaient mes mots. Je suis de ceux qui se retirent en s'avouant vaincus d'avance. Je déborde de défaite. Parfois, quand je tombe sur une de mes chansons, un de mes vieux poèmes, je crois qu'il est de quelqu'un d'autre. On dit qu'il restera quelque chose de moi après ma mort. À la voir approcher, je doute que la postérité soit un réconfort. Je doute même que l'art soit une consolation. Je n'ai pas écrit une chanson depuis l'annonce de ma date de péremption. C'est ce qui m'a fait fuir. Pas très envie d'en parler. Avant, regarder l'océan m'emmerdait. J'y trouve un apaisement étrange maintenant. Plus de souffrance, plus de pensée, plus d'attente. Rien d'autre que le ressac et le bruit lancinant de la mer. J'avais toujours à faire, un album, un concert, une interview, un livre, quelque chose. Une effervescence perpétuelle et des milliers de clopes pour apaiser le tremblement de mes mains, le grondement et l'enchevêtrement des possibles dans mon esprit à sens unique. Tourner vers ce que je croyais devoir faire, pour y arriver, vers ce vague but, ces métaphores parfaites, cette gloire. Tout cela semble si dérisoire maintenant. Je suis toujours partie le cœur léger, sans trop de passé ou d'avenir, mais autant ne pas s'encombrer de bagages. Parfois, j'ai rencontré des étreintes, des ivresses, des filles dont je connaissais à peine le nom et à qui je faisais l'amour parce qu'elles me savaient vaguement célèbre. Cette solitude glauque que l'on croit perdre en sniffant de la coke sur le dos d'une femme. J'ai fait des conneries plus souvent qu'à mon tour. Je ne regrette rien. Je me suis précipitée tête baissée, comme si j'avais la vague impression que mes instants étaient comptés. Je vis avec la mort depuis l'enfance comme une compagne rassurante. La prémonition étrange que je ne ferai pas de vieux os. Et j'ai toujours éprouvé de la volupté à évoquer mes derniers moments, rêver à mon dernier soupir. Mon esprit avait une longueur d'avance sur ce coup. À trop faire les yeux doux à la faucheuse, elle finit par céder. Je n'ai jamais été très fort pour séduire. Mais je ne peux nier que souvent, j'ai désiré que la fin s'approche plus vite. Et j'en ai parlé avec bienveillance. Ce genre de complaisance n'est pas gratuit. J'ai 60 ans.
une vie pleine. Et j'accepte de payer l'addition. Mais maintenant, il y a toi. J'ai beau m'en défendre, je te reviendrai. J'ai beau me le cacher, c'est toi que je veux revoir. Avec toi que je veux voir le crépuscule. Ton parfum, ta voix, ta peau, ton corps. Sans toi, il est en noir et blanc ce paysage. J'allume une cigarette. Je sais, je tousse et j'ai la fièvre. Tu désapprouverais peut-être. L'avantage à séjourner dans un palace, c'est qu'il y aura toujours une bonne âme pour me tendre un briquet. Et personne pour se soucier de votre mauvaise mine si le pourboire est bon. J'adore les hôtels. Cette indifférence obséquieuse qu'on vous oppose, l'envie de ne connaître personne. Dans ce milieu impersonnel, même mon agonie me paraît anodine. Juste un jour où le lit ne sera pas refait à temps. Je suis con. Je souris. Rien de drôle. Mais bien des critiques m'ont traité de romantique morbide. Je doute qu'on ait saisi l'ironie de mes chansons. Moi je sais qu'elle est là, quelque part, j'en suis fière. Si la fierté signifie encore quelque chose. Je n'ai jamais aimé sortir, me dévoiler, festoyer, me retrouver solitaire, exilée. C'est logique finalement. Il y a de la volupté à ton absence, à te désirer, à t'aimer plus. Sans doute davantage que si je t'avais eu pour moi chaque matin. On n'a pas connu de quotidien. Souvent tu m'as manqué comme une drogue. J'ai eu mal de ton silence parfois. Finalement, cet amour à ellipse a du bon. Il se ravivait, se revigorait dans la hâte qu'on avait de se revoir, dans les pensées qu'on s'envoie parfois. Tu as ta vie, j'ai eu la mienne. 3 mois, a murmuré l'affreux médecin, avec un embarras professionnel. Durée approximative avant que le cancer ne m'emporte. Mais que pèse-t-il cet oiseau de mauvais augure face à ce regard que tu as parfois? Ce silence où tant de secrets se dévoilent sans qu'on ait besoin de les désigner du doigt. Comme j'aimerais les revoir, tes yeux clairs. Les détailler, m'y perdre un peu. Comme j'aimerais y voir le reflet de ce soir où le ciel apaise ses feux dans l'océan. Même ton absence est douce. Douce comme un baiser qu'on attend depuis trop longtemps. Tes lèvres étaient la première fois un peu froides et les miennes hésitantes. Te souviens-tu? C'était il y a longtemps. Ton murmure me disant qu'on ne devait peut-être pas. Ma pensée secrète qui disait que c'était ce qu'on avait longtemps attendu. Ce petit instant, 30 ans plus tard, a conservé toute son éternité. L'existence tient parfois dans une après-midi. Ce soir-là, je me souviens il y a longtemps. J'aurais aimé finir dessus. Ne pas avoir de lendemain pour le conjuguer au passé. Juste connaître la joie toute conne d'aimer et d'être aimé,
comme dans les putains de chansons. Les miennes aussi. Même si j'ai l'air d'un con gnangnan à m'attendrir comme ça, je m'en fous. J'ai parfois chanté nos rencontres intermittentes, nos moments de tendresse, nos salles obscures, nos virées parisiennes, avant que je ne sois célèbre, avant que ça devienne sérieux, avant que je change peut-être. Te retrouver, c'était comme vivre une scène joyeuse dans un film, à sourire, d'être simplement ensemble et libre. J'étais là à maîtriser de mon mieux le désir que j'avais de toi. Être avec toi, c'était comme courir en riant aux éclats, s'essouffler et arriver trop vite à la fin d'une journée, de celles qui sont parfaites comme des parenthèses. Avant que la vie ne nous reprenne, avant qu'on fasse n'importe quoi, avant que je me foute en l'air et que tu t'éloignes dans d'autres bras plus vaillants que les miens, dans ces étreintes que je jalousais honteusement et dont je n'étais pas capable. À cette époque, auprès de toi, j'oubliais la méfiance et la mort. Que valent 3 mois? On devrait vivre chaque jour comme des mourants, se battre à chaque instant, vendre chèrement notre peau. Ne pas laisser s'écouler le temps. Pourquoi je ne me souviens plus de mes victoires? Il n'y a que ces moments toujours trop courts avec toi qui éclairent mes soirées et mon souvenir. Je commence à me conjuguer au passé, à retenir mon souffle, mes lointains. La vie aurait-elle pu être autrement pour nous? Genre une version où je ne me serais pas perdue sur les sentiers de la gloire, l'adoration des foules et quelques folles débauches, une autre encore où tu ne serais pas promise à un autre? Peut-être. On s'en fout. Ça ne serait pas si beau. C'est notre histoire à nous. Je ne lui cherche pas de nom comme je te l'ai promis. De toute façon, je suis loin. La cendre est longue au bout de la cigarette. Les dernières fois que je t'ai parlé, j'ai voulu tout te dire parce que je m'en allais. Et quand on prend l'avion, on s'imagine toujours qu'il va s'écraser. Ce n'est pas vraiment de la peur. Je n'ai plus peur de grand-chose. C'est de la résignation. Je voulais juste que tu saches ce que je ressentais. Tout remettre en ordre, parce que c'était la dernière fois peut-être. Tu m'as suffisamment reproché d'être trop raisonnable, maniaque. L'obsession de vouloir que tout soit bien fini et bien compris. J'entends ta voix me dire « Tu es un chieur, je sais tout ça, pas besoin de me le dire. Et entre nous, ce n'est pas éphémère, arrête de t'angoisser. » Et la certitude de ton amour que je voulais avant de partir. La peur de te perdre, que tu m'oublies avec la distance. La peur d'être abandonné comme un gamin inquiet au premier jour d'école. On n'a jamais pu vivre ensemble. C'est peut-être pour ça qu'on ne s'est pas lâché et qu'on ne s'est pas lassé. On a vécu quelque chose d'intense. À chaque séparation, j'avais peur qu'un autre ne s'empare de ton cœur et te ravisse à moi. La douce panique, j'étouffais en moi la sombre jalousie.
Tu ne m'appartiens pas. Tu n'es pas à moi. Tu ne me ressembles pas. Éloignés l'un de l'autre, on a vécu quelque chose de plus beau que ceux qui sont collés ensemble. Fais pas ton sentimental, me murmures-tu déjà? Eh merde, c'est mon privilège d'être sentimental. Je suis un chanteur, un vieux en train de crever qu'on a médaillé à temps pour que ça ne soit pas posthume. Et ça m'a émue. J'ai toujours été douée pour faire un compliment, totalement inapte à en recevoir. Et j'ai toujours méprisé ces honneurs. Pourtant, dans les applaudissements, la standing ovation, je me suis dit que j'avais besoin de cette reconnaissance pour l'ensemble de ma vie et de ma carrière. Peut-être les seules choses que je n'ai pas foirées. Et c'est à mon art que je les dois. Sur chaque visage, je voyais « il va bientôt mourir ». Certains pleuraient, je crois. C'était gentil de leur part. Juste avant mon départ au téléphone, tu m'as dit « Tu as envie d'écrire ? Je suis contente. » Oui, j'ai envie d'écrire. Envie d'échapper à tout ce cirque auquel j'ai participé depuis trop longtemps, en me perdant dedans, en négligeant tout le reste et en y laissant beaucoup de force. Ignorant les mises en garde de tous ceux qui m'aimaient. Et là, enfin, j'ai tout laissé derrière, dans un grand soupir de soulagement. Tout, sauf toi. Je t'ai dit qu'un mois passerait avant nos retrouvailles. Je t'ai dit, je t'enverrai des photos. Et si on te demande où je suis partie, réponds que tu ne sais pas. Je n'ai pas envie qu'on te présente comme ma veuve. Je n'ai pas envie que tous ces cons te tombent dessus. Et je n'ai pas envie de m'imposer à toi avec toutes mes emmerdes. Finalement, j'ai toujours hésité à entrer dans ta vie. Tu avais la tienne, notre complicité me comblait. Trop de bordel dans la mienne. On se connaissait depuis trop longtemps. Au bon moment, je n'ai pas osé te retrouver et un autre que moi a vécu avec toi. Ce n'est pas grave. C'est un mec bien, beaucoup plus stable que moi. C'est comme ça, la vie parfois. On se découvre trop tard. Mauvais timing. Finalement, tous les deux, on s'est pas si mal démerdés. Pas grand-chose à regretter. Ce crépuscule résonne de toute ton absence, du peu de temps qu'il me reste, de ces mots que je n'ai pas su trouver, ces gestes que je n'ai pas osés, ces images qui me venaient de toi, et nos moments volés, et ton rire. S'il me fallait vivre jusque-là pour avoir ces bribes de toi, ces petits moments de grâce, je ne suis pas déçue du voyage. Et tant pis, si ce n'est que pour quelque temps encore. Tant pis si j'ai mal dans la poitrine, du mal à respirer, du mal à me tenir debout. J'ai fait mon temps. Et le deal était pas si mal. Je t'écrirai jusqu'à ce que ma plume tombe. Je te chercherai à l'orée des sommeils. Je t'emporterai à l'autre bout des mondes et jusqu'au Styx s'il le faut. Parce qu'il fait froid sans toi. Et que j'ai un peu peur. Moi qui n'ai jamais cru en rien. Et la chaleur de la Floride ne peut plus rien pour moi.
Le soleil baisse. J'ai sommeil. J'entends les clameurs prévisibles. De dos, une fille aux cheveux dorés. Un rire. Je me persuade que c'est le tien. Je ne bouge pas de la terrasse blanche sur ce fauteuil immaculé qui m'amaigrit encore. Une silhouette spectrale sous la grande véranda déserte. Je suis déjà presque déplacée dans la foule des vacanciers grossiers et multicolores, parlant très fort et faisant crépiter leurs flashs, leur tumulte émaillé par des sonneries de téléphone portable. Mais non, non mon vieux. Tu te crois dans un rêve, mon vieux, dans une chanson, dans une nouvelle. Elle n'est pas là. M'as-tu suivi à mon insu? Un espoir enfantin me submerge, irrationnel. Une allégresse qui croit aux impossibles. Es-tu là? As-tu désobéi? N'as-tu pas écouté quand je t'ai dit de m'éviter cette émotion, que ça serait plus facile de m'éteindre si tu n'étais pas là? Que je voulais être seule? De ces mensonges que j'ai racontés parfois ces derniers temps pour t'éviter de souffrir. J'ai été froid, parfois cassant, irascible. Et je ne voulais pas que tu me vois comme ça, fatigué et fourbu, comme un vieux fantôme à la voix chevrotante qui s'attendrit au moindre souvenir. Maintenant, je rêve de revoir ta silhouette. Le soleil est presque couché. Les applaudissements et les éclairs photographiques transpercent le soir qui, sans eux, serait paisible et beau. La fille aux cheveux dorés se retourne, presque en contre-jour. Je plisse les yeux. Je te reconnaîtrai toujours. Je te souris. Tu ris en t'avançant vers moi. Et tu m'embrasses. Je t'aime. Pas si mal comme happy end.